ULwesithathu ovusilanga lwamayeza. Namkelekile kaloku wavusilanga ikhaya lenkcubeko yesintu apho sincokola khona ngezinto zesintu, sincokola ngezinto zamayeza, sincokola ngezinto zasebuthakathini, sinyanga. Namhlanje kaloku njengoba ingolwesithathu sikwaphethe igqabi, siphethe ingcambu, siphathe ichiza, siphathe ixolo. Namhlanje siphethe imboziso. Phambi kokuba sincokole ngayo imboziso le, siye siqale sikukhubuze sikucele ukuba ungalibali ukucofa eli qhosha lithi subscribe, ukwenzela uba ungaphoswa kokunye esawuthi kuLwesithathu olandelayo sincokole ngako apha kweli khaya. Nanku ke umbuzo wanamhlanje, ingaba wakhe wayisebenzisa na imboziso? Ukuba ungumntu osebenzisa amayeza, ingaba uyayingenisa na wena endlini okanye uyihlalisa ngaphandle? Imboziso lena isuka kwifemeli yeekherothi. Loo nto xa ujonga negqabi layo liyafana negqabi lekherothi. Abanye bathi isuka kwifemeli yeparsley. Imboziso isisityalo esinuka kamnandi. Uyasiva nje noba uhambe ethafeni apho kwimboziso uzawuliva elaa vumba limnandi lisithi khaphu. Imboziso le yenye yamayeza engaske ingakupheleli apho ekhaya, ingakumbi xa ungumntu osebenzisa amayeza. Nangona ke besithi abanye ungayingenisa endlini, abanye bathi ingenise, ndithi mna noba uyitheni kodwa imboziso maze ibe yenye yamayeza angakupheleliyo, kuba kaloku isebenza kwizinto ezininzi. Masincokole ke ngezi zinto ezenziwa yiyo imboziso. Siqale kwezi kuthiwa ngu-medical use. Ukuba imboziso lena yenzani ngokwasekuguleni, singekayi ngokwasekuthakatheni, ngokwasekunyangeni, ngokwesintu. Eyokuqala, umntu ongumama onomntwana uzawuyazi uba niye nithenge le nto kuthiwa yi-gripe water. Imboziso iyayenza ke loo nto yenziwa yi-gripe water. Uyenza njani? Ubilisa imboziso ngemagi, uyipholise. Uthi kuloo manzi xa egqibophola uwagalele emagini. Loo magi ugalele ikota ye-teaspoon ye-sodium bicarbonate. Xa ugqibogalela ke loo sodium bicarbonate, ugqibile ukwenza i-gripe water, uzawumane useza umntwana icephe kabini ngemini de abe uyekile ukuqunjelwa. Wena mntu mdala nawe nengxaki yoqunjelwa, fumana imboziso, ii-seeds ezi zazo, wenze ngazo iti, uphunge loo ti at least kabini ngemini de ukuqunjelwa kuphele. Ukuba ungumntu ohlutshwa ngamehlo, nawe ingakunceda le mboziso. Khawukhe uyifumane wenze nawe isiphungo kwangayo le mboziso. Ngokwephando kuthiwa nawe mntu une-high blood, khawukhe uyizame leti yemboziso uphunge, ujonge ukubana i-blood pressure yakho ayizukuhlana. Wena mntu ke ongenamdla wokwenza imboziso okhiwe ethafeni, ungazithenga iipilisi kwiikhemesti ezi zesilungu. Umane usela ezo pilisi, ziza kunceda ke ufumane konke okufumanekayo apha ekusebenziseni imboziso. Abantu abamhlophe ke baye benza into ekuthiwa yi-fennel essential oil. I-fennel ligama lemboziso ngokwesilungu, kuthiwa yi-fennel plant. Le oil yemboziso bayenza ngoku-extract ii-oils apha kwii-seeds. Yenzani le oil okanye umsebenzi wale oil yintoni? Le oil ingu-antibacterial. Ithi loo nto uyakwazi ukuba ubulale iibacteria ezithile ngokusebenzisa le oil. Enye yezo bacteria yile kuthiwa yi-E. coli efumaneka kwilindle. Le oil ikwangu-antifungal, ibulala i-fungus, ingakumbi le kuthiwa yi-candida eyenza ulimo lube mhlophe okanye le nto kuthiwa yi-vaginal thrush.
Iyaphinda ke kwale oil yemboziso le fennel oil imncede umntu oye abe nengxaki yeveins ezidumbayo, ingakumbi aba bantu basebenza ixesha elide bemile njengabantu abazizecurity okanye amanesi. Ufumanise umntu iiveins ezizawudumba zide zifune uyosikwa. Khawukuyizame le mboziso oil ungade uyosikelwa iiveins. Thina ke bantu bamayeza sisebenzisa imboziso le isisityalo ukusuka phaa kwiflawa ukuya kule nto kwii-leaves zayo, kwistalk okanye istem sayo ukuyotsho phaa kwingcambu yayo. Siyisebenzisa iyonke imboziso. Nantsi enye yezinto esiyisebenzisela yona imboziso. Imboziso lena iyangena kumntu ofuna ukwenza isiphungo njengoba bekuchaziwa phaa ngasentla, apho uzawumenzela umntu iti yemboziso kuba sifuna ubulala idliso, ngelinye ixesha kuba silungisa imeko yalo mntu apho ufumanise kubana kufuneka eyiphungile imboziso. Siphinde imboziso kumntu onengxaki yempuku, sithi khayifumane isefresh le mboziso isemanzi, khayithathe uyifake kwikona apho kuhamba khona ezi mpuku. Ukuba yimpuku ethunyelweyo iye loo mpuku iphele emehlweni ungayazi ukuba iphelele phi. Ukuba ungumntu ozawuba nomsebenzi ekhaya, uzawuba naloo nto unayo ezawungenisa abantu, okanye ngumntu ozawuba nentlombe, loo nto iyiyo ebiza abantu ukuthi ze babe khona ekhaya. Khumbula kaloku abantu abangeneli nto inye kweli khaya, abanye bafumene ithuba lokuzogalela bazoshiya ezo nto zabo zimdaka. Thatha imboziso uyisike noba ngesikere, iqale egeyithini ingene ide izotsho nakule ndawo kuzawube kuhlela abantu, ukwenzela ukuba umntu into yakhe ingashiyeki lula. Imboziso lena uyakwazi iyodwa nje uyisowukhe le mboziso noba yinto engange-3 hours, uyisebenzise apha ekucheleni noba ukabi nawo amanye amayeza. Wena mntu onemoto uyakwazi nawe uyithatha le mboziso isefresh, uyibeke apha emotweni, itsho ngelo vumba limnandi, iphinde kwale mboziso ikugxothele imimoya emdaka. Wena mntu ke osebenzisa amayeza sithi ungayishiyi imboziso kuwo onke amayeza owasebenzisayo xa uzawuchela. Amayeza xa unika abantu ubungumntu onyangayo, amayeza ohlamba, amayeza osela, yonke nje into eselwayo ibe nayo imboziso, ingakumbi xa kukrokreleka amadliso okanye amabekelo, ungayishiyi imboziso. Uyamphalazisa umntu ngemboziso, kodwa umntu oqale wasela amayeza amadliso ungamqali umntu umphalazise ungakhange uqale ngokulibulala idliso. Siyafutha ke ngemboziso siyidibanise namanye amayeza. Naba bantu athi umntu amathongo awukasawaboni uwashiye ezingubeni, siyayidibanisa imboziso namanye amayeza itsho imvulele umntu amathongo akhe. Naba bantu babonayo bangamagqirha, umntu xa esithi uvaliwe ngabathakathi, siyayithatha imboziso siyidibanise namayeza ovula atsho umntu abe lela gqirha libonayo liwuchana ngqo umhlolo. Zininzi ke izinto ezenziwa yimboziso esingeke sizigqibe apha, kodwa emandla eyona abantu abayisebenzisela yona nabayazela yona imboziso ukubulala amayeza amdaka kunye nokubulala amadliso. Apha ke kwaVusilanga sinemboziso oil. Ungayiphazamisi ke nala fennel oil kuba i-fennel oil i-extractwa kwii-seeds. Yona imboziso oil we-diffuse it nezinye izinto sikhuphe i-oil. Iyafumaneka ke xa usiya ku-www.vusilanga.co.za kwi-online store, iyathengiswa ngexabiso elifikelelekayo. Yenzani le mboziso oil? Uyayifaka kwimithi yokuqinisa umntu,
uyayifaka kwimithi yokukhusela imoto, uyayifaka kwimithi yokuqinisa ukhusele ikhaya nezinye nje izinto apho ufuna khona uqinisa. Iyangena ibe yenye ye-oil ozisebenzisayo. Uyayikhotha le mboziso oil xa unengxaki yedliso, ngenye ixesha uvuke uphuphe kakubi, uphuphe usitya. Ukwenzela uba lingabi sahlala elo dliso, uye ukhothe le mboziso oil libulale eli dliso ngolisafika. Uyayithambisa apha ezandleni, uyayithambisa ebusweni imboziso oil xa uzawuya phakathi kwendawo enabantu naxa usiya kwindawo oqondayo ukuba ungagcwaliseka kuyo. Xa uya phakathi kwabantu yithambise ezandleni ukwenzela uba noba umntu ukubamba isandla ungabi nangxaki yanto kuba kaloku uzikhusele. Uyayisebenzisa ibe sisiphondo, usenoyidibanisa namanye amayeza. Ukuba awunayo usonobe uyisebenzisa yodwa kuba kaloku le mboziso ukwenziwa kwayo ifakwe namanye amayeza ngoku ibisenziwe ukwenzela uba kwa iyodwa nje ikwazi ukukukhusela. Uyayithambisa emashiyeni, wena mntu unengxaki zomgqwaliso uburhazelwa ngamashiya. Uyakwazi nawe wena mntu uneentwala zehagu okwangoku ungekalisebenzisi iyeza leentwala zehagu ube uyisebenzisa imboziso ibe yenye yezinto okanye indlela olinda ngazo. Uyayifaka ke kumayeza oqhumisa, wena mntu uqhumisayo uyidibanise naloo mayeza akho ozenzeleyo okanye owathengileyo. Ukuba awunawo amayeza kodwa unayo imboziso, uxakene nento ngelo xesha, uyakwazi iyodwa uyigalele apha kule ndawo uqhumisa kuyo, iqhume kwaloo mboziso iyodwa. Zininzi ke izinto ezenziwa imboziso oil esingeke sizigqibe nazo kuba singafuni uba ibe nde le video. Esiza kuxela yona, sikucele yona, khawuzifumanele imboziso emathafeni. Ukuba unayo khayikhangele apha kwaVusilanga. Masiyiyekeni ke nalena yanamhlanje mabantandini kaQunta uba nayo ilale. Sawuphinde kaloku sidibane kulo sithathu olandelayo apho sawuthi sincokole khona ngelinye iyeza. Okwangoku masibe sisithi ibe chosi kaloku kube hele siyacamagusha.